Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Агульная гістарычная памяць. Дэлегацыя Рэспублікі Саха, Якутія, наведвае Гомельскую вобласць. Перамога, жанчына, лёс. Тэлерадыёкампанія «Гомель» дала старт маштабнаму марафону. 10 з 10 у пацярпелым доме на Косрава завяршылі монтаж пліт. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сувязь народаў і пакаленняў. У Гомельскую вобласць прыбыла з афіцыйным візітам дэлегацыя Рэспублікі Саха Расійскай Федэрацыі. Сёння ў маршруце гасцей памятныя месцы Лоўскага раёна. Алеся Федарцова працягне тэму. У вёсцы Дзеражычы знаходзіцца самае вялікае ў раёне воінскае пахаванне, дзе пакоіцца больш за 2000 савецкіх салдат. Сярод іх 12 герояў Савецкага Саюза. Тут жа ў брацкай магіле пахаваны слаўны сын якуцкага народа Фёдор Кузьміч Попов. У 1943-м, ахвяруючы сваім жыццём, герой дапамог сослуживцам пераправіцца праз Днепр без страт. Вместе со своими сослуживцами он отправился на плоту, но здесь рядом нарвался снаряд, и плот разломил на части, и он оказался в холодной Днепровской воде. На протяжении 300 метров он переправлялся на правый берег Днепра. Причем для того, чтобы не уйти, не утонуть, он схватил под одну руку бревно, по другую руку пулемет системы Дегтярева. Врывается в первую линию траншей, начинает вести обстрел и погибает. Когда нашли его сослуживцы, насчитали, что он убил порядка 72 гитлеровцев. Памяць загінулых воінаў-вызваліцеляў ушанавалі хвілінай маўчання. Удзел у мітынгу прыняла афіцыйная дэлегацыя Рэспублікі Саха. Кожны год земляки Фёдора Попова пераадольваюць тысячи километров, каб поклониться подвигу героя. Действительно, с Республикой Якутия у нас в Лоеве очень давние отношения. Хорошо, что наши ежегодные встречи поднимаются, можно сказать, даже по статусу выше и выше. Сегодня вот мы встречали официальная делегация. Буквально 3 дня назад, 4, к нам приезжали неофициальная делегация, непосредственно родственники героя Фёдора Кузьмича Попова, их внуки. Лоевская районная организация «Белая Русь» постоянно принимает участие в патриотических мероприятиях. И сегодня мы пришли почтить память павших героев за освобождение Беларуси. Организация постоянно ухаживает за воинскими захоронениями в Лоеве и в Лоевском районе. Усяго ў Вялікай Айчыннай удзельнічала больш за 70 тысяч якутаў. Пры фарсірванні Дняпра загінула больш за 700. Якуцкі бок прапанаваў увекавечыць памяць воінаў тут, у мемарыяле. У праекце захаваць памяць аб кожным бойцы. Проект «Бастиона памяти», который был инициирован руководителем нашей республики, главой республики Айсеном Сергеевичем Николаевым, устанавливать в субъектах Российской Федерации, где шли бои, монументы с фамилиями якутян. Ну и один из таких проектов здесь, где похоронен наш герой Фёдор Кузьмич Попов. Уклад двух краін, Беларусі і Расіі ў захаванні гістарычнай памяці аб'ядноўвае глыбей любых эканамічных сувязей. Героі і іх подзвігі захаваныя ў гісторыі ваенных гадоў, частка нашага агульнага мінулага. Алеся Федарцова, Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Перамога, жанчына, лёс. Тэлерадыёкампанія «Гомель» сёння дала старт маштабнаму марафону да 9 мая. У яго аснове ідэя расказаць гісторыі жанчын, якім выпаў цяжар выпрабавання ў ваенных гадоў. Лісты памяці калектыў тэлерадыёкампаніі «Гомель» напісаў самыя шчырыя і пяшчотныя. Пра вялікі летапіс подзвігу беларускіх жанчын раскажуць нашы карэспандэнты. Варвары Остапенко 21 год. Яна рэдактар інтэрнэт-рэсурсаў тэлерадыёкампаніі «Гомель». Яшчэ дзяўчынка пачала даведвацца гісторыі аб сваіх родных у гады Вялікай Айчыннай вайны. Расказаць было, што яе бабуля Евгения Піліпаўна была зусім дзіцём у 41-м. Аднойчы, калі людзей з вёскі пад канвоем вялі ў горад, дзяўчынка змагла збегчы ў лес, за сабой чуючы толькі трэск куль у хвоях, і яна выжыла. Варвара не бачыла ні сваю бабулю, ні прабабулю, але яны назаўжды ў яе памяти и сердца. Моя прапрабабушка, она осталась с 3 детьми во время войны, одна. И немцы сожгли всю деревню. Осталось несколько хат, но хаты моей прабабушки не стало. И она, как и многие другие, она вырыла землянку. И они 3 года в этой землянке жили. Пахали на себе землю, чтобы вырастить хоть какую-то еду, какое-то зерно, чтобы прокормить детей. Она очень много молилась и всеми силами оберегала 3 своих детей.
И эти истории, конечно, их слышать очень больно, но я рада, что я их узнала. И я надеюсь, что этот марафон, он поможет другим людям и вспомнить свои истории, или кому-то даже узнать эти истории у родственников. Для меня вот важно было этим поделиться. У Беларусі жанчыны паказалі прыклад неверагоднай мужнасці, і мы абавязаныя угледзецца ў гэтыя абліччы. Маці партызанак, медсясцёр, снайпераў. Бабуля Алены Трацэнка вельмі не любіла расказваць пра вайну. Абмяжоўвалася маленькімі урыўкамі з гісторыі, але не ўтаіла адну са страшных народных мудрасцей таго часу. Ведь старались в окопах, если вдруг ночевала семья в окопе, убежав из дома, ложились так, чтобы голова была к голове. В случае, если осколок или граната или снаряд попадет, чтобы умирали сразу все. Вот, да, такая мудрость была. Бабушка была очень позитивным, легким человеком. И даже, рассказывая военные истории, умудрялась включить нотку юмора. Рассказывала о том, как с двумя маленькими девочками ходила в Добрянку сделать фотографию, чтобы отправить своему мужу накануне войны. И вот моя мама, тогда ей было 4 года, она шла и удивлялась: мамочка, а как же мы будем топить печь, если мы будем на фотографии? А все это было потому, что своего отца, к сожалению, она видела только на фотографии и больше вживую никогда не увидела. У год беларускай жанчыны, абвешчаны прэзідэнтам Беларусі Александрам Лукашэнкам, надышоў час узгадаць не толькі салдат, якія змагаліся з ворагам, але і жанчын. Тых, хто замяніў мужчын, якія пайшлі на фронт ля станкоў і ў поле. Тых, хто выходжваў параненых пад абстрэламі. Тых, хто не даў перарвацца чалавечаму роду на нашай зямлі. То, что довелось пережить нашим прабабушкам, бабушкам, сложно даже придумать и представить. И недаром они об этом так не любили рассказывать. И когда сегодня мы смотрим на наших женщин, вот перекликается ли та сила духа, то мужество, та мудрость, та женская любовь, которая была у женщин, прошедших войну в наших сегодняшних девушках, женщинах, мамах. Конечно, ведь это те же самые женщины. И я уверен, что вот сегодняшнее поколение, они такие же мужественные, такие же прекрасные, такие же любящие и способные вот к настоящему подвигу. Вайну выйграў салдат, але выжыць у ёй дапамагла жанчына. Тэлерадыёкампанія «Гомель» запрашае далучыцца да ўдзелу ў марафоне «Перамога жанчына лёс» калектыву прадпрыемстваў і арганізацый. Расказаць і захаваць гісторыю сваіх родных у страшныя ваенныя гады. Усе падрабязнасці на нашым сайце tvr-gomel.by. Ганна Кустачова, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». З надзеяй на хуткае новаселле у пацярпелым доме на Косрава завяршылі монтаж пліт да 10-го паверха. Наступны этап – збудавання тэхэтажу і зборка даху. У планах скончыць аднаўленчыя работы да канца красавіка. Для гомельскага дома-будаўнічага камбіната гэты аб'ект стаў сапраўдным прафесійным выклікам. Падобнага вопыту аднаўлення ў практыцы яшчэ не было. Спецыялістам давялося літаральна ўшываць новыя канструкцыі ў паверхі, якія захаваліся. Аднак, нягледзячы на ўнікальнасць і складанасць задачы, інжынеры і будаўнікі ўпэўненыя ў поспеху. Праект вывераны да міліметра. У канчатковым выніку адноўлены будынак стане адзінай маналітнай кампазіцыяй. Больших сложностей после прохождения экспертизы не возникло. На первом этапе совместно с проектировщиками разработка новых узлов, все вот это вызывали сложности. А остальное это штатная работа. Новые панели, они разработаны по чертежам старой серии. Поэтому вопросов больших не возникло. На аб'екце ўжо прыступілі да ўстройвання новага даху і цеплаізаляцыі фасада. Паралельна з вонкавым ператварэннем дома кіпіць праца знутры. Спецыялісты пракладваюць інжынерныя камунікацыі, рыхтуючы будынак да наступнага чыставога аздаблення. Штодня на пляцоўцы працуе каля 70 спецыялістаў Гомель-Рамбуда. Во второй очереди ведем подготовительные работы по
электромонтажным работам, по сантехнике. На сегодняшний день уже у нас готова ливневая канализация, водоснабжение холодное, горячее в подвале. Занимаемся разводкой магистрали отопления, готовимся к монтажу теплового узла. На третий подъезд зашли, уже выполняются работы по замене стояков водопровода, канализации, начали с той недели. Сегодня также эти работы ведутся. Таксама сёння спецыялісты прыступілі да монтажу сістэмы ацяплення ў адноўленых кватэрах, пасля чаго ўсе сілы кінуць на чыставую аддзелку. Высокі тэмп і выразная каардынацыя дазваляюць весці некалькі відаў работ, каб як мага хутчэй вярнуць дом у эксплуатацыю. Аграрыі Гомельшчыны распачалі масавую пасадку бульбы. На сёння да работ далучыліся 6 з 11 раёнаў вобласці. Засаджаны першыя 140 гектараў. Усяго пад гэтую культуру сёлета адведзена больш як 2000 гектараў сельгасугоддзяў. Тэмпы работ будуць нарастаць па меры выгравання глебы. У эксперыментальнай базе Крынічная Мазырскага раёна пад бульбу выдзелілі 50 гектараў. Тыднямі раней правялі неабходную падрыхтоўку глебы. Зямлю заралі, унеслі ўдабрэнне, зрабілі разоры і прыступілі да пасадкі. План аднаго дня – 8 гектараў. Весенний день год кормит, поэтому будем прилагать все усилия, чтобы в сжатые сроки посадить картофель. Главное, чтобы погода, чтобы снег не нападал, морозы не ударили, чтобы наш труд даром не пропал. Адна з галоўных умоў – выбар гатункаў. Спецыялісты базы робяць высновы, зыходзячы з ураджайнасці мінулых гадоў, а яшчэ таго, якому гатунку аддаюць перавагу пакупнікі на сельгаскірмашах. Лагічна, што спыніліся на тых, што сабралі набор выдатных бульбяных якасцяў – ураджайнасць, устойлівасць да хвароб і выдатны смак. В настоящее время мы садим сорт «Скарб» суперэлиту, которую мы возделываем на семенные цели, на продовольственные цели. Также у нас будут присутствовать такие сорта, как першоцвет, мастак. В прошлом году преобладало у нас 6 сортов картофеля, но мы как-то остановились более на этих 3 сортах, которые на уровне прошлого года дали более высокую урожайность. Завершить посадку агародніны ў гаспадарках вобласці плануюць до 1 чэрвеня. Да помніка Владзіміру Леніну на аднайменнай плошчы Гомеля сёння неслі кветкі. У рэгіёне адзначылі 156-ю гадавіну з дня нараджэння лідара сусветнага пралетарыяту. У акцыі прынялі ўдзел прадстаўнікі камуністычнай партыі, грамадскіх арганізацый і моладзь. Людзі аддалі даніну павагі чалавеку, які заснаваў першую ў свеце сацыялістычную дзяржаву. Владимир Ильич Ленин – это честь и совесть нашей эпохи. Это эпохальная личность, которая своим трудом, своим разумением создала первое в мире государство рабочих и крестьян. Сделала его справедливым не государством эксплуататоров, а государством, которое позволило людям развить свои личности, достичь высот. Прошло 156 лет с дня рождения великого вождя пролетариата Владимира Ильича Ленина. Советский Союз, конечно, это тот период времени, когда все почитали, уважали. Сейчас коммунистическая партия во главе с нами, коммунистами, конечно, мы продолжаем. Но самое главное – отстоять те традиции, те добрые дела, патриотическое воспитание и передать нашей молодежи. Неспроста сегодня День пионерии, потому что по тем следам, которые завещал великий Ленин, и воспитывается наша белорусская молодежь. Ідэі Леніна калісьці згуртавалі працоўны народ, які выстаяў у гады вялікіх выпрабаванняў і дасягнуў небывалых вышынь у навуцы і культуры. Яго жыццё было падобнае на сюжэты яго ж раманаў, дзе паўсядзённасць пераплятаецца з гераізмам. Сёння 100 гадоў з дня нараджэння выдатнага сына гомельскай зямлі, пісьменніка Владзіміра Федасеенкі. Ураджэнец Жлобінскага раёна сустрэў вайну падлеткам. У 17 гадоў Федасеенка ўжо камандаваў дыверсійнай групай партызанскага атрада. Баявы ордэн Чырвонай зоркі стаў першай узнагародай, якая пацвердзіла – гэта чалавек нязломнай волі. Менавіта франтавое
братэрства і апаленае юнацтва сталі падмуркам яго творчасці. Яго творы адкрылі чытачу суровую праўду пра вайну. Уладзімір Федасеенко пісаў пра тое, што бачыў сам. Пра гонар, здраду і вялікую силу духу народа. Владимир Константинович работал на различных должностях в наставницкой газете «Пионер Беларуси», в журнале «Сельская господарка Беларуси». Был редактором издательства «Беларусь», заведующим отделом в газете «Литература и мастацтва». Он автор романов «Дубовая града», «Вихры на скрыжаваннях», «Пасля смерчу», «Мутные росы». О жизни писателя и его творчеству в отделе краеведения Гомельской областной библиотеки подготовлена тематическая выставка. Все желающие могут прийти и ознакомиться с ней в нашем литературном музее народных писателей Гомельщины. Сваімі раманамі Федасеенко здолеў сказаць новае слова ў партызанскай літаратуры. Гэта прыклад чалавека, які ўмеў па-майстэрску валодаць і зброяй, і словам. Сіноптыкі аб'явілі на чацвер 23 красавіка аранжавы ўзровень небяспекі ў Гомельскай вобласці. Галоўная пагроза заўтрашняга дня – моцны вецер. Калі ўначы яго парывы складуць до 14 метраў за секунду, раніцай і днём на большай частцы тэрыторыі вобласці чакаецца ўзмацненне паўночнага ветру до 15-20 метраў за секунду. Надвор'е будуць вызначаць халодныя паветраныя масы, якія ідуць з паўночных шырот. Ноч пройдзе пераважна без ападкаў, раніцай і днём у многіх раёнах чакаюцца кароткачасовыя дажджы, месцамі з мокрым снегам. Уначы слупкі тэрмометраў пакажуць +2, +7, а днём паветра прагрэецца да +8, +13. Жыхарам рэгіёна рэкамендуецца праяўляць асцярожнасць, пазбягаць знаходжання пад хісткімі канструкцыямі і дрэвамі падчас моцных парываў ветру. Хіт – гэта заўсёды пра выгаду, а жоўтая пятніца і суботы – спосаб хутчэй гэта заўважыць і здзяйсніць пакупкі максімальна прыемна і без лішняга марнавання часу. У крамах «Хіт» стартавала новая акцыя. Нашы карэспандэнты даведаліся, якія тавары куплялі гамяльчане і якія можна будзе набыць са скідкамі 24 і 25 красавіка. Падрабязнасці далей у сюжэце. Хит – это возможность делать покупки быстро и без лишних трат. А каждую пятницу и субботу особо выгодные предложения становятся еще заметнее. С желтыми ценниками фрукты и овощи, колбаса и сыр, чай и кофе, напитки и сладости, средства гигиены и бытовая химия. Например, мандарины всего 3 рубля 59 копеек за 1 килограмм. Акцию с желтыми ценниками не знаю, но заехала к сестре. И вот она купила и сказала, что очень недорого. Я говорю, надо попробовать. Сказала, что сладкие. Я говорю, да ну. Она говорит, серьезно? Ну, я говорю, все только через попробовать. Поэтому зашла, думаю, надо купить ребенку. Возле дома близко, хорошо. Тут же цены какие. Вот взяла тоже по акции. Каждую пятницу и субботу будут появляться новые подборки. Среди выгодных товаров 17 и 18 апреля можно было найти бананы – 4 рубля 79 копеек за килограмм, макароны беллини за 99 копеек, масло сладкосливочное «Здравушка» за 3 рубля 19 копеек. Я про эту акцию узнала с Вайбера сообщения, поэтому, в принципе, мы сегодня целенаправленно приехали, поскольку завтра у меня день рождения, поэтому мы как раз все и закупать будем. Вообще ценник самый лучший из всех магазинов. 24 и 25 апреля вас ждет новый перечень востребованных товаров по суперценам в магазинах «Хит». Среди них яблоко «Айдарет» 1 килограмм за 2 рубля 79 копеек. Мука пшеничная «Лидская» 2 килограмма за 2 рубля 59 копеек. Колбаса вареная «Мортаделла новая» высший сорт за 4 рубля 99 копеек. С полным списком товаров по акции «Желтые пятницы» и субботы можно ознакомиться на сайте hitdiscount.by. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Мастіч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Житкопическом районе в искусственном водоеме утонула женщина. Инцидент произошел в агрогородке Вересница. Тело пенсионерки извлекли из воды работники МЧС. Обстоятельства и причины произошедшего устанавливаются. В Будокишилевском районе при пожаре погиб мужчина. Жилой дом горел в агрогородке Дуравичи.
При проведении разведки на полу в горящей комнате работники МЧС обнаружили погибшего собственника дома. В результате пожара повреждены кровля, потолочное перекрытие, стены и имущество в доме. Причина происшествия устанавливается. Рассматриваемая версия – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. Исключите курение в постели. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который в случае задымления подаст громкий звуковой сигнал, тем самым предупредит вас об опасности. На пожаре в Мозыре работники МЧС спасли 2 человек. Возгорание в квартире зарегистрировано на 4-м этаже 5-этажного жилого дома по улице Советской. Пенсионерка и совместно проживающий с ней мужчина с отравлением продуктами горения госпитализированы. Вероятная причина произошедшего – неосторожное обращение с огнем при курении. В Светлогорском районе бесправный мотоциклист устроил ДТП. Мужчина на двухколесном транспорте двигался по второстепенной дороге на улице Шкловского в городском поселке Паричи. Не предоставил преимущества и столкнулся с легковушкой, после чего автомобиль врезался в стоящую справа по ходу движения Ауди. Водитель мотоцикла с телесными повреждениями доставлен в больницу. Еще одно ДТП с участием мотоциклиста произошло в Гомельском районе. 12-летний подросток на двухколесном транспорте двигался по переулку Сосновому в деревне Долголесье. Не справился с управлением, выехал за пределы проезжей части дороги и наехал на крышку колодца, после чего опрокинулся. Несовершеннолетний получил травмы и был госпитализирован. В агрогородке Еремино Гомельского района сотрудниками ГАИ был остановлен автомобиль «Форд». За рулем находился нетрезвый житель областного центра, ранее лишенный прав. Факт употребления спиртного подтвердило медицинское свидетельствование. Итог поездки – 5 лет лишения права управления транспортными средствами и штраф в размере 9 тысяч рублей. Автомобиль помещен на охраняемую стоянку. В Леческом районе мужчина заблудился в лесу. Неработающий гражданин потерялся в зеленом массиве возле деревни Дуброва. Для поисковых работ задействованы 3 единицы техники и 5 человек. Из них 3 работника и 2 единицы техники МЧС. К сожалению, мужчина не обнаружен. Поиски продолжаются. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Жлобинский «Металлург» отыграл отставание от смоленского «Славутича» в финале плей-офф белорусской хоккейной экстралиги 2026 года. 4-й матч между командами состоялся в Жлобине. Хозяева вышли вперед на 15-й минуте встречи, а в начале второго периода удвоили перевес. В заключительной третьей хозяева усилиями Тимирева и Кузнецова увеличили отрыв до 3 шайб. Точный бросок гостей незадолго до сирены уже ни на что не влиял. В итоге 4-2 в пользу «Металлурга» и 2-2 в серии. На данный момент соперники выигрывают исключительно на своих площадках. 5-й матч финала проходит уже в эти минуты в Смоленске. 6-ю игру в пятницу примет Жлобин. Футбольная команда «Гомель-2» в домашнем матче победила «Молодечно 2018» со счетом 2-0. В этом поединке свое дело сделали Арсений Ачаповский и Александр Савицкий. В следующем туре подопечные Андрея Юсипца сыграют в гостях с минским Юни X-Labs. Футбольная команда Гомеля держала 2-ю победу кряду в чемпионате Беларуси по футболу высшей лиги, обыграв Мозырскую Славию в матче 4-го тура со счетом 3-1. Счет в матче открыл нападающий Гомеля Тимофей Симоненко, поразивший ворота Славии на 12-й минуте. Спустя 3 минуты мозыряне сравняли цифры на табло. Зелено-белые вернули преимущество на 30-й минуте. После точного удара полузащитника Гомеля Даниила Селинского на 30-й минуте. Точку в полесском дерби поставил Тимофей Симоненко, вновь огорчивший ворота Орлов, тем самым оформив дубль в поединке и установив окончательный результат встречи на 47-й минуте. Гандболистки Гомеля уступили БНТУ «Белаз» в финале Кубка Беларуси 2026. Ранее в полуфиналах Гомель был сильнее Берестия 35-29, а БНТУ «Белаз» взял верх над Городничанкой 27-21. В финале же БНТУ «Белаз» переиграл Гомель со счетом 30-25 и в 19-й раз в своей истории завоевал Кубок Беларуси. Лучшим игроком финала 4 стали 4 спортсменки. Из них Дарья Шаповалова, Гомель.